Sektor 2. Ganze Runde, verstanden? Boxenstopp. Fang jetzt an zu bremsen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen.